Tallimanngornermi junior nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Tele-Posti 100.000 koruuninik MIO-mut tunissuteqarpoq. Tamanna pisinnaasimavoq Tele-Postip frimærkit akigineranit aningaasat sinneqartoorutaanik. Frimærkip 2016-imi saqqummersup tapiliussartaata tunineqarnerani isertitanik aningaasat pissarsiaapput. Frimærke eqqumiitsuliortumit Julia L. Hardenbergimik titartarneqarsimavoq. Ukiut marluk sinnilaarlugit nioqqutaanermini assorsuaq tunineqarsimavoq. Meeqqat atugaasa nukittorsaavigineqarnissaannut akisussaaqataanermik soqutiginnileraluttuinnarneq attortinnarpoq. Taamaattumik aningaasat tunniunneqartut assorsuaq qujassutigaavut. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge MIO sinnerlugu siakkimik tigusisoq ilaatigut taama oqarpoq. Tele-Postip kulturimut tunngassutilinnut imaluunniit ajunngitsuliornermik siunertalinnut atugassamik frimærkimik ukiut tamaasa saqqummiisarpoq. Jonas Febep ilanngutassiaanik tigulaagaq. Nuummi najugaqaruit qaammatini tulliuttuni pingasuni ullaakkut angallanneq allanngungaatsiartoq immaqa malugisalereerpat. Qaammatinimi tulliuttuni pingasuni sullorsuaq matoqqanissaa Kommuneqarfik Sermersuup nalunaarutigivaa. Sullorsuup iigaata qaava salinneqassaaq. Taassuma kingorna nalilissavarput angallattut ujaqqanut nakkaasunut isumannaarniarlugit suut aaqqissuutigisinnaanerlutigit. Suliarlu taanna sullorsuaq qeriunnaarpat aatsaat aallartissinnaavoq. Tamannalu suliamut kinguarsaataavoq. Frank Rasmussen Kommuneqarfik Sermersuumi ingerlatsinermi pisortaq oqarpoq. Qaammatini tulliuttuni pingasuni angallannerup oqinnerusumik ingerlasinnaaneranik Kommuneqarfik Sermersuumi sanarfinermut avatangiisinullu ingerlatsivik Nuuk Bussii Politiillu suleqatigalugit aaqqissuutissanik nassaarniarput. Sullorsuummi matuneranit ulluni siullerni angallatileruttornerup nalaani angallanneq annertuumik ilungersunartorsiortitsisoq tamanit malugineqarsimavoq. Pissutsit taamatut ingerlaannarsinnaanngillat, taamaammat qaammatini tulliuttuni angallannerup qanoq ingerlanneqarsinnaaneranut aaqqissuutissanik ujartuivugut. Maannakkut biilinik angalasut ajornanngippat angallatileruttornerup avataani ingerlasarnissaannik siunnersorsinnaavagut, kommunaldirektør Lars Møller Sørensen oqarpoq. Ilanngutassiaq Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaanik tigulaagaavoq sermersooq.gl-imi. Taavalu qinersinissamut saalaariarta. Nalunngisattut marlunngorpat maani nunatsinni Inatsisartunut qinersisoqartussaavoq. Inatsisartunullu sassartut allatulaaq eqqarsarlutik qineqqusaartut ullumi alakkarterpagut. Ullumikkut tallimanngornermi Nuummi meeqqat atuarfianni atuartut anginerit qineqqusaarfigineqarput. Aaqqissuussaq nunatsinni siullerpaamik aatsaat ingerlanneqartoq ullumi qassimi, tassa GUB Aulaani ingerlanneqarpoq. Sammineqarlutik pimmattaaneq, aliasunneq, politikerillu akornanni sakkortuumik oqallittarneq. Tamakkuuppummi meeqqat aarleqqutaasa ilaat. Taakkumiiu politikerinut qineqqusaarnerup nalaani kaammattuutaannut arlalinnut ilaapput. Taamaammat partiit tamarmik qinigassanngortitaasa meeqqat oqariartornissaannut periarfissinnissaanik kissaateqarput. Taakkulu aarleqqutaannik siunissamullu takorluugaannik Inatsisartunut qinigassanngortittunik oqalliseqateqarnissamik periarfissiiumallutik. Qineqqusaarnermi meeqqat oqariartornissamut periarfissikkumavagut. Taamaammallu partiit tamaasa sinnerlugit qineqqusaarnissaq una pilersaarusiorparput. Ulluinnarni meeqqat arlalinnik ilerasuuteqarput. Taakkulu siunissami inuiaqatigiit pilersaarusiorneqarneranni aamma ilanngullugit eqqarsaatigineqartussaapput. Ilerasuutillu taakku amerlasuutigut uagut inersimasut aajutsisarpagut. Meeqqat taakku eqqarsaataanik eqqarsaatersuutaanillu qineqqusaartunik akineqarnissaannut periarfissikkusuppagut. Inuit Ataqatigiit qineqqusaarnermi ataqatigiissaarisuat Vivi Wold oqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, ataasinngorpat allanik nutaarsiassaateqarluta uteqqikkumaarpugut, freerluarisi.